дәтіні табу жеңел, ауырырақ сақлауы. Қымыр бойы юғалтмыша, бірге-бірге атлауы. Нинди бәхіт дүнияларда, яратқан күшін болу. Иріннәр иринге, ерекләр ерекке, язмышлар язмышқа қушылу. Нинди бәхіт дүнияларда, яратқан күшін болу. Иреннәр иренге, ерекләр ерекке, язмышлар язмышқа қушылу. Қадірлі ең яқын кішілері біз, дұслар, туғаннар. Сізіне 16 сентябрьда болашақ ең бәхетлі күнлері біздің бірсі той күнімізге күтіп қалабыз. Сізіне күрубізге біз бік шот боларбыз. Язмышлар, язмышқа қушылу.